Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwanengane ũneeni wake myakonĩ ya mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ, vala waelesya ũndũ ũthũkũmĩte nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ ya kũtongoesya Masakũ vamwe na woni wake wa kũtwaa kaũntĩ ĩno na mbee. Ngavana Wavinya easya myakanĩ ĩsu yake ĩtatũ ya ũthũkũmi nĩwaĩlĩtye maũndũ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, wĩvo mũvĩa wa ũiiti, ũĩmi, kĩw'ũ, kĩsomo na malelũ. Dan Mwongela nĩevikĩte na yu nũkũtũelesya. Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwavika mbee wa syĩkalo sya mbunge kũnengane mawalany'o ma maendeeo ala ũminĩte ũkũna nthĩnĩ wa myaka yake ya ũtongoi. Tũyambĩĩa ũkalĩkonĩ wa malelũ, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ nĩminĩte kũtema malelũ me kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ na kwaĩlya maũndũ ma ũkui. Kwĩlilikanwa kana kũvikĩa vu, mĩlati ya malelũ ma lami nyanya nĩminĩte kwambĩĩwa, vaisianĩw'a mĩlati thanthatũ ĩla yambĩĩiw'e nĩ silikalĩ mbĩtũku ungu wa ĩlungu ya myaka 10. In the last 10 years of previous administration, only six tarmac roads were constructed. In just 3 years, my government has already completed eight bitumen stroke paving projects of roads. Strategic links: Katangi Malava in Yatta, Kathalani Kivaani in Nzaikoni, Kathiani. Urban renewal, the recarpeting of Machakos Bus Park, ignored over a decade. Masako Avenue, Kinka Airways, the Tala Bus Park. The ongoing progress is Mlolongo Police Phase 3 Loop Road, Sabaki Pride Lands are breathing new life into our urban centers. Tũisisya ũkalĩkonĩ wa ũiiti, nĩ ngavana nĩwaelesya kana ũiiti wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee wa maendeeo ma silikalĩ yake, na wota silikalĩ yambĩĩe kwaĩlya ũiiti isionĩ sya ndũanĩ, masivitalĩ ma level 2, ala ma 3, o ũndũ ũmwe na 4, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko kwa mũvĩanĩ ũsu wa ũiiti. Increase the annual allocation, we increased the annual allocation of medical commodities from 128 million to 290 million. We are paying KEMSA on time, which is why they recognize Machakos for excellence in commodities management. Our fill rate has improved significantly, ensuring that when you go to the hospital, you find drugs you need. Maũndũnĩ ma kĩsomo, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ na nĩ mbee wa mbunge ĩno nĩwaelesya kana nĩmambĩĩe walany'o wa kwaka ilasi, kwaĩlya kĩsomo kya ECDE, na ĩngĩ kũnenga amanyĩw'a asu lĩu na yĩia. Walany'o ũla mbeenĩ ũtanaĩ vo, ũla waelesya kana asu no amwe ma mawalany'o ala maendee na kwĩkĩa kũtw'ĩka maũndũ ma kĩsomo na kwaĩlya mĩkalĩle ya syana isu. Ensure our youngest citizens reach their full potential, we institutionalized the Early Childhood Development and Education, ECD, feeding program. Since 2023, our learners have received milk twice weekly and nutritious daily regime of rice and beans. The impact was immediate and profound. Enrollment skyrocketed from 34,720 in 2023 to 42,522 in 2026, a staggering of 22% in growth. A case in point is Ngwata ECD Center in Mlolongo, where enrollment surged from 40 children to 100 learners almost overnight. This is concrete proof that when a government removes barriers to access, our families respond. Naw'o mũvĩanĩ wa ũĩmi, ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana aĩmi kũvikĩa vu manĩmĩte ũtetheka na kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 100 kwĩsĩla kwa mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na angĩ kũnewa mbeũ nĩ kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwĩanĩsya watho wake wa chakula mezani, pesa mfukoni. Our farmers had given up. Extension services were dead. Middlemen were exploiting the sweat of our people, buying produce at throwaway price while our farmers languished in poverty. We decided to revive this sector. We decided to put the smile back to the faces of our farmers. Ĩsu no ĩmwe ya mĩradi ĩla ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ wethandalany'a mbee wa mbunge ĩno, mĩvĩanĩ ĩngĩ yĩ kĩvathũkany'o ya mathaũ, amũika. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaelesya kana nũkũendeea na kũkĩlya amũika kwĩsĩla mĩvĩanĩ ĩsu na kũaĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmavikĩa mwene nthĩ kwĩanana na watho wake wa ĩvindanĩ ya ũteti. I have been named among the 100 top influential women in Africa, besides receiving the Voters' Choice 2025 Award of the Youth Empowerment. Ĩtina wa ũneeni ũũ wake yu, ma MCA mavanĩĩwe kwĩkala nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge kũendeea na ũneenanĩsya ũneeni ũũ nthĩnĩ wa syĩkalo inya, vala maketha mayumya mawoni me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ.